Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Manga loks ami na manga pagari ami, na aya pogosayin tano sa giyangkaya video na so mipantag san ko manga rayagan a manga sembag, san ko manga atake, nago manga solang a tig a biyokaan a giyangkai a mipepantag tano a manga taw a manga rarata a giyangkoto a basa a ipepelantig iran rektano, na gii bo so makampat a manga video a mipantag sii ko manga sembag ko manga daawa iran nago manga dalil iran. Manga loks ami na manga pagari ami, aya oto a manga ped sa atake a giyangkaya mimbabalat tano a manga taw a aya mala a magoolowan kiran na giyangkanan a otol aken a si Imam Mahdi, Molvi Mahdi, na aya piyanogat iyan a giyangkoto a sabaad ko manga otor a manga ulama sii sa giyangkoto a manga kitab a pililkat aken rekano. Oway. Na miyakadakdakel oto a ulama na giyoto bo i kiyatorosan iyan on a giyangkoto a sabaad on, maana a giyangkoto a isa on a lagid i Sheikh Samir Islambuli a kataya so kitab iyan a pekailay niyo sa giyangkaya danga iyo. Giyangkaya kitab iyan a imanto na makakayat rekano a giyangkaya kobir iyan, na mas tomo so katotokawi niron a inisorat on a giyangkaya ulama a somiyorat sa giyangkaya kitab a giyangkaya toladan a giyangkaya pekailay niyo. Kay aya pinakamala a piyakarayag saya na so aqida a pangimbenar paratiyaya o manga Kristiyan. Kataya, giya so pangimbenar o manga Kristiyan a giya kon so Isa a mbaba sekaniyan sa giyangkaya gilopa ka oyagoyag sekaniyan sa langit. Na giya simbag iyan saya sa giyangkaya sold a giyangkaya kitab iyan a giyangkaya lagid aya a paratiyaya a marayag a ribat kagiya so paratiyaya ko Bible. Giyangkaya pman a itotolad on a so sompa a mama, na giya so imam olowan o manga Ahmadiyya. Grupo mambo anan a dadag. Oway, aya paratiyaya iran na siyaki ini i miyakasambi a Isa. Aya maana niyan na penolon mambo ko agama. Na piyanembag iyan saya, maana siyaki ini a Sheikh Samir Islambuli na piyanembag iyan saya a giyangkaya ribat a paratiyaya o manga Kristiyan a manga Katoliko, ago giyangkaya ribat a paratiyaya o manga Ahmadiyya. Na miyakalala ini a ulama a giyangkaya Samir Islambuli. Genius a ulama, bright a ulama. Di niyan di teroon so benar. Oway. Na oriyan iyan na pepakaito na giyangkanan a pagari aken. Ha? Ba so miyapasad iyan na miyapasad ka. Oway, ikadowa, pipepakaito a giyangkanan a pagari aken a si Imam Mahdi, ka benar mambo imam ka di makapagimam. Na so ulama a tag a Saudi, a mawaraw a ulama, a sekaniyan so Sheikh Hasan Farhan Al-Maliki, a kataya pekailay niyo sa giyangkai a screen so toladan iyan. Ulama anan a mawaraw. Da niyan sangkopen a giyangkoto a di katero a ko benar. Kiyokay niyan a giyangkoto a tito a history ko Islam. Na sabap sa giyangkoto a kiyapakarayag iyan a kesogat on a giyangkanan a gobyerno a giyangkaya Saudi. Na giyoto a kiyakibran a giyangkaya gobyerno a Saudi na aya mala na siyaki anan a Crown Prince a wata i Salman, na piyakikalaboson iyan a giyangkanan a ulama. Sabap sa giyangkoto a di niyan di katero a ko benar. Na giyanan a giyangkanan a Sheikh a sekaniyan si Hasan Farhan Al-Maliki, a pinanaito a giyangkanan a otol aken. Ombesar iyo ba ka miyakasasakrian sa giyangkanan a daradat a giyangkanan a ulama a di tero ko benar. Na seka ago giyangkanan a maonot reka, tabiya makasanggibo. Na ba niyo kerawi tero so benar. Aya di niyo di sowasowatan na so pamamakinegan o madakel a taw. Na ipekelek iyo o ba niyo di tero a so benar. A giyangkoto a pangangalian iyo, i ba mada a giyangkoto a daradat iyo nago menang iyo. Na opama na giyangkaya ulama a kena ba aya antap iyan na daradat na menang, ka da a labot iyan ko daradat nago menang. Asar bo ka matero iyan so benar, apiya pen inikalabos ron, lagid i Sheikh Hasan Farhan Al-Maliki, na opama na penanaiton ka. A ino kiyatokawi so history ko katatanto niyan. Kiyatokawan so manga taw a manga dato a manga tangarasi, ka ron inisabap o Allahu Ta'ala sa giyangkaya masa na oriyan iyan na penanaiton ka, antaa ka. Pemetoon ka sa manga rarata a basa. Okay, tiyarima. Tiyarima ami a di ngka di kapameto sa Qur'anist. Ka da man a karata a giyangkanan a lapal a Qur'anist. Aya maana a Qur'anist na moonot ko Qur'an. Oway, da a pekaombaw niyan a katero san ko Qur'an a kitab o Allah. Ka sadn sa matoon ka a Muslim a aya tindg iyan na adn a pakaombaw niyan ko Qur'an a salakaw san a katharo, salakaw san a kitab na mataan a kafir. Miyakafir. Ka adn bs a piyakalawan iyan ko Qur'an. Oway. Na skami, nago giyangkanan a manga ulama a pilkat akn so manga kitab iran na apiya pn piyambto ka sa Qur'anist, maana moonot kami ko Qur'an, na miyakapiyapiya anan a ingaran. Aya marata na ba aya mibto sii rka na Biblist. Na marayag anan a sii rkano anan mamamaday. Ka ilayin so akida niyo ko Isa na lagid a giyangkaya akida ko Biblia. Aya akida ko Biblia na oyagoyag so Isa a imanto na sii sa langit a kasoy bo sa giyangkaya doniya. Na skano, ba niyo khatarima mambo giyangkanan a Biblist ka an rkano mibto? Tomo pman so Qur'anist. Oway. Antaa ka aya ibto rkano na manga taw a miyakasilay, na giyanan i sabap a aya maana niyan na giyangkanan a kapmbtowi niyo rkami sa Qur'anist, na da a ba anan rkami mala a muskila ka, alhamdulillah, ka aya maana a Qur'anist sii ko pangilaylayan ami na taw a moonot ko Qur'an a da a pkaombaw niyan ko Qur'an. Ogaid na opama ka aya ipmaana niyo sa giyangkanan a Qur'anist a di niyo di pambto na tataplis ami so hadith o Nabi sa komplito, ka di ami pagonotan na miyaribat kano san. Oway, miyaribat kano san. Pagonot kami ko manga hadith o Nabi. Ogaid na giyoto so manga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a korek a titho a katharo o Nabi. Ka aya manga karina sa pure a katharo o Nabi na makaayon ko Qur'an. Giyangkoto pman a manga hadith a iniyangkob ko Nabi di khatarima o akal i ba katharo o Nabi. Sabap sa makabobolang ko Qur'an na giyoto i di ami pagonotan. Ka so hadith na dowa ka klasi, skano a miyakapamangadi sa kowan, sharia. Na kiyapangadian tano a so hadith na dowa ka klasi. Hadith a khatarima, ka pure a katharo o Nabi, ikadowa klasi niyan na hadith a di khatarima, mardud, di khatarima, sabap sa marayag a kna ba katharo o Nabi. Na giyanan i tindg ami. Maana a aya pakaombaw ami a kitab na so Qur'an. Na pkhowa kami ko manga hadith o Nabi a pure a katharo o Nabi. Na tplis ami so manga hadith a iniangkob ko Rasulullah ka di makaayon ko Qur'an. Ka giyoto na aya mataan a bnar na giyoto na manga Israiliyat a poon sa giyangkaya manga Israili a minisaog, minisorat ko manga pangitaban tano. Na opama na giyoto na taman roo na kowa niyo pn oto. Oway, na giyoto i sabap, manga loks ami, manga pagari ami, a miyabatal a giyangkanan a di iran di kapambto sa Qur'anist. Oway, pambto kano sa Qur'anist, ka miyakapipiya maana, Qur'an, masha Allah, pagonot kami ko Qur'an. Ka da pkaombaw ami ko Qur'an. Oway. Na skano, aya dapat iyo, opama ka aya mibto rkano na Biblist. Ka Biblia, pkhaonotan iyo, ka lagid iyo sa paratiyaya a giyangkanan a Biblia. Mas giyanan i marangka, mas giyanan i masakit sa tangila. Na ibolos tano dn a giyangkaya manga smbag tano kiran. Manga loks ami na manga pagari ami, adn oto a sabaad ko manga ayat sa giyangkaya Qur'an a ipndalil a giyangkaya sabaad ko sabaad a aya kon a mitotoro iyan na oyagoyag so Isa, ka piyakapanik ko langit, maana so pisikal iyan na oyagoyag, na kasoy ko doniya. Ogaid na pagamasamasn tano man a giyangkaya manga ayat a ipndalil iran, ka mariribat so di iran on di kapmaanai, mawatan sa taman a mawatan, ka da makamantok ko tito bnar. Na kataya, nggaisaan tano. Kataya so isa ko manga ayat a ipndalil iran a piyagosay pn aya giyangkanan a otol akn a si Imam Mahdi. Ayat aya sa giyangkaya Suratu Ali Imran, a aya number iyan na ika-55. Idh qala Allahu ya Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilay. Sabnsabnar a pitharo o Allah, hay Isa, na matamataan a sakn a tig o Allah, mutawaffika. Na aya inipmaana iran saya, inipmaana on iyan giyoto a otol, na aya maana niyan a tig iyan na tnganong ska, maana so pisikal ka, na wa rafi'uka ilay, na iporo akn ska sii sa langit. Allahu Akbar. Miyakawatawatan a kiyapmaanai ron a giyangkanan a otol akn a si Imam Mahdi. Aya kon a maana mutawaffika, na tngann akn ska. Maana tngann o Allahu Ta'ala so pisikal, badan o Isa alayhis salam, wa rafi'uka ilay, na aya maana niyan a tig iyan na pkapanikn akn ska sii sa langit. Na kon na, ngdagda niyo kon a madakl a taw a. O miyakatod a giyangkanan a kiyapmaanay ron a giyangkanan a pagari akn a si Imam Mahdi. Anda i miyaaloy san a langit? Anda i sama a miyaaloy san? Anda i sama a maana a langit a miyaaloy san? Da dn a ba san sama a miyaaloy. Na piyakabals sa langit, anda i langit san a miyaaloy? Na giyangkaya mutawaffika, na aya kiyapakabalsan iyan on, na tngan akn ska. Na giyangkaya mutawaffika, na aya titho a maana niyan, na mataan-mataan a tig o Allah a sakn i magimatay rka. Giyanan i titho a maana niyan. Maana a so kiyasiba o Allahu Ta'ala san ko Nabiyullah Isa, na piyakatana o Allahu Ta'ala a, hay Isa, na mataan-mataan a sakn, aya maana niyan na magimatay rka, maana sii ko kakaoma o diyandi ka, na sakn, aya maana niyan i ko rka sa niyawa. Maana, aya maana oto na kna ba ka kabinasai o manga kafir a ba siran ipakabono rka. Giyanan i maana nan. Oway, na antonaa i dalil iyan sa korek so inipmaana tano ron, na kataya a miyaaloy sa Bukhari. Miyaaloy sa giyangkaya kitab a Al-Kutubus Sittah. Sa giyangkaya Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari. Qala Ibnu Abbas, pitharo o Ibnu Abbas, a giyanan so tngd minsan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutawaffika, giyangkaya tig iyan a ayat a mutawaffika, giyanan so ayat a bitiya tano kagiya sa Suratu Ali Imran. Na aya maana niyan a tig o Abdullah ibni Abbas, na mumituka. Sakn i aya maana niyan a tig o Allah i mbono rka, pagimatay rka ko kakaoma o ajal ka. Oto, mumituka, sakn i mbono rka. Maana a miyasopak aya a giyangkanan a pagari akn. Ka aya inipmaana niyan saya, na tngan akn ska. Tngan iyan on so Isa. Na ino bo aya maana niyan na mumituka, a tig o Abdullah ibni Abbas, na ska na tngan akn so Isa. Anda i korek, ska o so Abdullah ibni Abbas? Na nggdagda kano dn madakl a taw a giyangkaya di iran di pakambalbalsn a sakn bo i kitindg sa giyangkaya tindg a di akn di pagosayin. Na kataya pphakariag rkano a so dn so manga sahaba i mipagaayon akn sa tindg. Na ptowan tano a giyangkaya ayat a ipndalil iran, na aya mala na giyangkoto a otol akn. Saya kon a maadalil sa so Isa na sisii sa langit, so pisikal iyan ka oyagoyag, na giyangkaya katharo o Allah, "Wa rafi'uka ilay." Aya tig iyan a maana nan na inipanik akn ska, hay Isa, sii sa langit. Maana so pisikal ka. Na anda i miyaaloy san a langit? Ha? Opama ka aya ko iran a dalil na tig iran a giyangkaya ilay, maana so Allah. Tig sa manoto na so Allah na sii sa langit. Miyabinasa so akida tano a Asha'irah. Kapakakowa sa dalil na iyan a giyangkaya manga Salafi a tig iran a bnar so akida mi a so Allah na sii sa langit. Ka naman kakatan. Tiyanto o manga pd o manga Asha'irah. Ka ron piyakasong o Allahu Ta'ala so Isa. Maana oto a ndodoo sa langit. Na ilay bo ka da bo a langit a miyaaloy sa giyangkaya ayat. Sama, da bo a sama on. Miyakalapay a kiyapaana iran on. Na aya pman a lkat tano na so pd ko manga ayat a ipndalil iran. Sii sa Suratun Nisa. Ayat sa Suratun Nisa, aya number iyan na 157. Wa qawlihim inna qatalnal Masiha Isa ibna Maryam Rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Aya maana giyangkaya ayat o Allah a pmbatiya tano. Na so di on di katharoa o manga kafir a tig o Allah, a tig o manga kafir a skami na miyapatay ami so Isa a sogo o Allah, na aya kamamataan iron a tig o Allah na wa ma qataluhu, na da iran mabono. Wa ma salabuhu, na go da iran matotok sa kros. Walakin shubbiha lahum, aya kamamataan iron a tig o Allah na so isa kiran na giyoto i miyakambaropa sa lagid o bontal o Isa. Na giyoto i miyakowa iran. Oway, taman sa giyangkaya sompat a giyangkaya ayat, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Na giya pman i pitindgan a giyangkaya mimbabala tano a so kon so Isa na inipanik pman o Allahu Ta'ala sa giyangkanan a langit. Kataya, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Maana a tig iran a so kon so Allah na piyakapanik iyan so Isa sii sa langit. Anda i miyaaloy saya a langit? Ilayhi, anda i sama a miyaaloy saya? Piyakalapay iran man. Anda i miyaaloy saya a piyakapanik iyan so Allah, piyakapanik iyan so Isa sa langit a oyagoyag? Anda i oyagoyag saya miyaaloy saya? Na anda i langit a miyaaloy saya? Na skano di nggdagda a madakl a taw, miyamanobra, di iran on di kapmaanai. Giyangkaya rafa', maana kaporo, na igira inosar o Allahu Ta'ala san ko oripn iyan, na aya maana anan, manga loks ami, manga pagari ami, na giyoto so kiporoon o Allahu Ta'ala ko mnang bantogan o taw. Kna ba aya ipphoro o Allah na so pisikal na pkasong sa langit. Kakataya, pakailayin akn skano sa manga karina. Miyaaloy sa giyangkaya Suratul Mujadala, a aya ayat iyan na 11. Tonaa i tig o Allah, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Ipphoro o Allah so siran oto a miyamaratiyaya a pd rkano. Walladhina utul ilma darajat, ago so siran oto a manga taw a bigan sa ilmo. Oway, na giyangkanan a yarfa', ba aya maana nan na iniporo o Allahu Ta'ala so manga pisikal iran sii sa langit. Da. Ribat, iba giyoto i maana niyan. Aya maana oto na iniporo o Allahu Ta'ala so manga bantogan a giyangkanan a miyamaratiyaya a manga taw, a pd ko manga manosiya, na go so siran oto a manga taw a miyamaganad sa ilmo. Na ba adn a miyailay niyo miyamaratiyaya ko Allahu Ta'ala, na ipphoro o Allahu Ta'ala so pisikal iyan a pkaoma ko langit. Lagid mambo oto manga morit a di mamaganad sa ilmo. Na ba adn a miyailay niyo a morit a di maganad sa ilmo, na iniporo o Allahu Ta'ala na imanto na nodo sa langit. Na giyanan i manga karina, manga loks ami, na manga pagari ami, a salakaw a ppkaantapan iran sa giyangkanan a rafa'. Ka aya kon a maana giyangkoto a rafa', a maana sa piyakapanik o Allahu Ta'ala so Isa sa langit na oyagoyag. Na da bo miyaaloy roo a langit sa giyangkoto a manga ayat a dowa timan a piyakiilay tano. Da bo miyailay roo na langit. Di iran ipamakalapay. Na skano di nggdagda a madakl a taw sa giyangkaya manga proof iran a da mamakaatod. Manga loks ami na manga pagari ami, miyailay niyo da giyangkoto a dowa timan a ayat a ipndalil iran a ppkabalsn iran sa so Isa na sii sa langit, ka pisikal a piyakapanik roo o Allah a oyagoyag, na skano dn i lbi a mataw ron a da dn a miyaaloy roo a oyagoyag. Na go da dn a miyaaloy roo a langit a ba sama. Da dn. Na piyamakalapay iran a giyangkoto a kiptafsir iran on, oway, na aya miyatombog iran na so aqida o manga mujassima. Ka aya dalil o manga mujassima, manga Salafi, o di iran on di katharo a so Allah na sii sa langit na giyangkanan a manga ayat. A tig iran a so Isa na piyakasong o Allahu Ta'ala sii ko darpa iyan a giyanan so langit. Na aya miyasoson a giyangkaya manga pd tano a pkhalaban rktano a manga Asha'ira lagid i otol. Na aya miyabagr iyo na so tindg o manga mujassima a manga Salafi. Na kokoma a aya minipanolon iyo na so aqida iran a so Allah na sii sa langit. Na aya mala na aya minipanolon iyo na so Biblia, a giyanan i matatago on na so kon so Isa na sisii ko kawanan o Allah, a sii sa langit. Na giyanan i mala a paginngkaan iyo, aki manga pagari akn. Na aya mala na ska a otol na inngkaan anan, ka aya miyasoporta ngka na so dn so aqida o manga mujassima a aya panarima iran na so Tuhan na sii sa langit. Manga loks ami na manga pagari ami, giyangkaya di tano ron di katharoa a da dn a dalil ko Qur'an i ba so Isa na sii sa langit. Da dn anan maaloy ko Qur'an ko karayag iyan. Da dn. Na giyangkaya di tano di tharoon, na giyanan i makambabatang sa giyangkaya kitab a pkiilay tano imanto. A siyaksian a giyangkaya ulama a da dn a dalil ko Qur'an i ba so Isa na imanto na sii sa langit. Na kataya pkiilay tano. Miyaaloy sa giyangkaya kitab a Qisasul Anbiya, totolan ko manga nabi, a inisorat a giyangkaya mala a ulama a skaniyan so Sheikh Abdul Wahhab An-Najjar, a isa ini ko manga ulama tano a Ahlus Sunnah. Miyaaloy niyan sa giyangkaya pandangan a 575. A tharo iyan, "Wa amma su'uduhu ila as-sama'i fala yujadu fihi nassun qati'u ath-thubuti wad-dilalah." So a tig iyan so di on di katharoa a so Isa na piyakapanik sii sa langit. Na giyanan a tig iyan na da dn a dalil iyan a marayag a ba aya mitotoro iyan na so Isa na nodo sa langit. Wala hujjata lil jumhuri fil qawli bi annahu rufi'a ila as-sama. Da tig iyan a dalil o manga taw a giyanan i kkpit sa mapd a makowan siran i majority. Ka bnar mambo majority, ka i maapd iran so manga Kristiyan sii sa giyangkaya masa. Na so manga Kristiyan na giyanan i tindg iran. Na minipagpda iran on so manga pd san a manga Muslim. Na da tig iyan a dalil a giyangkaya magingaran sa majority a manga taw, o di iran on di katharoa a so Isa na inipanik sa langit. Li'annahu la yujadu dhikrun lis-sama. Ka da dn a tig iyan a miyaaloy sa giyangkaya Qur'an. Aya maana niyan na langit a ba on piyakasong so Isa. Da dn. Oway. Aya malag na di iran khakowa a dalil a giyangkoto a wa rafi'uka ilay. Ka miyapakarayag tano a giyangkoto a maana niyan. Na kataya, piyakarayag a giyangkaya ulama, a giyangkanan a wa rafi'uka ilay, a tig iyan a, wa kullu ma tadullu alayhi hadhihil ibarah anna Allaha mub'iduhu anhum ila makanin la saltata lahum fihi. Aya tig iyan a maana a giyangkaya ayat a wa rafi'uka ilay, na makatotoro a mataan-mataan a so Allah na ipligtas iyan, siyapn iyan, pagawatn iyan so Isa alayhis salam sa giyangkoto a manga kafir a pmarata on, na sii niyan tgoa sa giyangkoto a darpa a da a ba iran on kapakagaga i ba iran on binasaa so Isa. Oway. Wa innamas sultanu zahiran wa batinan, ka aya tito makapepaar ko kapaar, mapayag antaa ka masold na giyanan so Allah. Fa qawluhu ilay, na giyangkoto a tig iyan a kowan, kalima a ilay, la yadullu alas sama'i nassan. Di dn oto a tig iyan pkatoro i ba sa langit. Giyangkoto a ilay. Oto miyakarayag. A giyangkaya dalil iran a wa rafi'uka ilay na kna ba aya mitotoro iyan na piyakapanik so Isa sa langit, ka da a ba san miyaaloy a langit. Oway. Samanan manga loks ami na manga pagari ami na miyabatal a giyangkanan a dowa timan a ayat a ipndalil iran sii sa Suratu Ali Imran ago sa Suratun Nisa. A aya oto a titindgan iran na giyangkoto a kalima a rafi'uka ilay. Ago giyangkoto a bal rafa'ahu Allah, na miyakatana a kna ba aya maana oto na ba piyakapanik o Allahu Ta'ala so Isa a so pisikal iyan sa giyangkanan a langit, ka da dn a miyaaloy san a pisikal. Na go da dn a ba san miyaaloy a langit. Na piyamagomanan iran a giyangkanan a ayat sa maana a miyakawatawatan a maana. Ikatlo a ipndalil iran a giya kon i pinakamabagr on na giyangkaya ayat sii sa Suratuz Zukhruf a kataya a pkailay tano a giyangkaya ayat. Kataya so ayat sa giyangkaya Suratuz Zukhruf, a aya number iyan na ika-61. Wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'un, hadha siratun mustaqim. Mataan-mataan a giyanan i ilmo sii ko bangkit. Na ba kano ron madowadowa, wattabi'uni, na onoti ako niyo. Ka giyanan i lalan a matito. Okay. Giyangkaya ayat na di sii makatatana i ba so Isa i pagminsan. Ka na maana, mataan-mataan a giyanan. Antonaa giyangkoto a giyanan? Giyangkoto a hu. Ba aya pakamomorad on na so Isa? Ha? Na san miyasarik so manga ulama sii ko tafsir. Miyadowa a tindg iran san. Oway. Aya tindg on o sabaad ko sabaad ko manga ulama a giya titindgan a giyangkaya ko makalaban rktano. Na tig iran a aya tafsir anan a giyangkanan a hu, mataan-mataan a giyanan, na giyanan a tig iyan so Isa. Maana oto sa aya inipmaana iran on, na mataan-mataan a so Isa na skaniyan i ilmo sii ko bangkit. Na piyakambal siran sa tanda kon ko bangkit. Na naman ka giyangkanan a ilm, na kna ba aya midadaptar san na tanda, ka aya matatago san na ilmo ko bangkit. Oway. Ino, ba giyanan i korek? Antaa ka aya korek na giyangkaya ikadowa a lompok ko manga pananapsir ko manga ulama a kna ba giyanan i initapsir iran on. Aya initapsir iran sa giyangkaya hu, maana giyanan, na giyanan so kitab o Allah a Qur'an. Giyanan so kitab o Allahu Ta'ala a Qur'an, a skaniyan i ilmo ko bangkit. Ka so kinitoron o Qur'an na ron tano kiyatokawan a adn a bangkit. Oway. Na giyanan i tindg a makaaayon ko bnar. Na kataya pagilay tano a giyangkaya kitab, mataan-mataan a adn a manga ulama a manga pananapsir, a aya initapsir iran sa giyangkanan a hu, na giyanan so Qur'an, kna ba so Nabiyullah Isa. Oway, bnar ko adn a manga pananapsir a giyoto i initapsir iran on a so Isa, ogaid na aya korek a giya pn i tatarimaan o mapiya a pamikiran, makaayon sii ko loga, na so manga ulama a aya initafsir iran on na giyanan so Qur'an a kataya pagilay tano. Kataya so kitab a aya title iyan na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, kitab aya sa tafsir, inisorat o Imam Al-Qurtubi a isa ini ko manga ulama tano a manga Ash'ari. Miyaaloy niyan sii sa giyangkaya pandangan a 69. Kataya so ayat a pkiilay tano. Wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha. Qala Al-Hasan wa Qatada wa Sa'id bin Jubair yuridul Qur'an. Aya tig iyan a pitharo o Hasan, ago so Qatada, ago so Sa'id bin Jubair, manga ulama anan sa tafsir, a pd ko manga tabi'in. Yuridul Qur'an, a aya tig iyan a pakaantapan san o Allah na giyanan so Qur'an. Manga loks ami na manga pagari ami, sa maana nan na miyakarayag rkano a adn ko manga ulama sa tafsir a aya inipmaana iran sa giyangkoto a ayat o anda pakamomorada, na sii bs pakamomorada san ko kitab o Allahu Ta'ala a Qur'an, na giyanan i marayag a bnar a tatarimaan o mapiya a pamikiran, ago makaayon sii ko loga a kataya pkiilay tano so kababnar iyan a giyanan i tito a tafsir iyan a maana a so Qur'an, na skaniyan i ilmo sii ko bangkit. Karon minisabap a kiyatokawi tano ko bangkit a kaolaola sii ko oriyan o aya maana niyan na kanggba sii ko doniya. Na kataya a bantay niyo dn a madakl a taw. Na kasoyan tano a giyangkaya ayat a ipndalil iran sii sa Suratuz Zukhruf, para katokawan tano antonaa i tito a bnar a pakamomoradan saya, so Isa antaa ka so Qur'an. Pitharo o Allah, "Wa innahu la'ilmun lis-sa'ah." Mataan-mataan a tig o Allah a giyanan i ilmo sii ko bangkit. Oway. Na miyaaloy tano oto a aya tito a korek a pakaantapan san na giyanan so Qur'an. Kna ba so Nabiyullah Isa sa kataya so manga rayagan iyan. Aya oto a manga pd a manga rayagan iyan a osto na so Isa i tito a pakaantapan sa giyangkanan a hu. Na miyaaloy bo sa giyangkaya sura a so lapiyat a giyangkaya ayat na lagid iyan sa lapiyat. Sii sa giyangkaya ayat a 44. "Wa innahu ladhikrun laka wa liqawmika wa sawfa tus'alun." Na giyangkaya hu saya, na aya marayag a tafsir iyan na giyanan so Qur'an. Mataan-mataan a tig o Allah a so Qur'an, "Ladhikrun laka," na giyanan i bantogan ka, "wa liqawmika," nago bantogan o manga kawm ka, maana so manga omat ka, "wa sawfa tus'alun," nago giyanan na ipagiza rkano so Qur'an. Oto, na manga, "Wa innahu ladhikrun laka." Na lagid iyan sa lapiyat, "Wa innahu la'ilmun lis-sa'ah." Na giyoto na makatatana a aya maana niyan na so Qur'an. Na lagid mambo aya kay mlagid siran sa lapiyat, ago giyanan i domadait a maana niyan, ka so Qur'an na o da mitoron, na di tano khatokawan so bitiyara ko bangkit na so kinitoron iyan, na ron tano siyabot a adn a bangkit a pakatatalingomaan. Na ikadowa a karina sa Qur'an a pakaantapan san, na sii bo sa giyangkaya ayat, tig o Allah, "Hadha siratun mustaqim." Giyanan man a tig o Allah. Maana giyangkaya hu saya, na kataya piyakatana o Allahu Ta'ala. Giyanan man a tig o Allah, na giyanan i lalan a matito, siratun mustaqim. Na ba so Nabiyullah Isa, na ba skaniyan i siratun mustaqim. Ba skaniyan i lalan a matito. Antonaa i lalan a matito ko paratiyaya tano? Aya lalan a matito na so Qur'an. Na miyakatana a aya pakamomoradan sa giyangkaya hu, na giyanan so Qur'an a kitab o Allah, kna ba so Nabiyullah Isa. Sa maana nan, manga loks ami na manga pagari ami, na tomiyana sii rkano a giyangkanan a ayat na kna ba aya tito a pakamomoradi ron na so Isa alayhis salam, sa lagid o kipndaliln on o sabaad, ka aya bs aya marayag a tito a bnar a pakamomoradan on a tatarimaan o akal na giyanan so Qur'an a kitab o Allahu Ta'ala. Sa maana aya, na so manga ayat a ipndalil iran a so kon so Isa na oyagoyag a pisikal a piyakapanik ko langit, oway, na miyabatal langon. Ka da dn a miyaaloy sa giyangkanan a manga ayat a ipndalil iran i ba so Isa na pisikal a ndodoo sa langit, da san maaloy i ba so Isa na oyagoyag sa langit, na aya mala na da san dn manga aaloy i ba adn a langit a miyaaloy san. Na giyoto a siran i miyangoman on, na inipanngit iran on a giyangkanan a lagid anan a manga tafsir, oway, apiya pn adn a matotondog iran on a miyangaonaona a manga ulama, na kay marayag a ribat. Aya tito a bnar a tatarimaan o mapiya a akal, na aya morad a giyangkanan a inaloy tano a last a ayat, na giyanan na sii pakamomorada sii ko kitab o Allahu Ta'ala a Qur'an. Manga loks ami na manga pagari ami, adn oto a miyangaaloy iran a ipsorat iran, a ipagpost iran a manga hadith kon oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a giyoto kon i dalil iran sa mata-mataan a so Isa alayhis salam na tiyanto kon o Nabi, a imanto na oyagoyag skaniyan so pisikal iyan, a sii kon imanto di pagintaw sa giyangkanan a langit. Na antonaa i kamamataan i sa giyangkanan a manga hadith? Na giya dn i kakesabotan iyo ron a madakl a taw. Kna ba langowan taman a pkhaaloy a hadith na ba tig iyo mambo a bnar dn aya. Ka dowa ka klasi so manga hadith. Paganay a hadith na maqbul. Maana a khatarima ka pure a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa hadith na mardud. Maana a di khatarima. Useless, sabap sa kna ba oto pure a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkanan a piyangaloy iran a manga hadith a mipantag ko Isa a skaniyan na pisikal na oyagoyag sa giyangkaya langit ka roo di pagintaw imanto, na khasoy bo ko lopa, na sii anan matatago sa giyangkanan a ikadowa klasi a manga hadith a mardud, maana a useless, di khatarima. Tonaa i sabap? Na miyaaloy o manga ulama sa usul a so manga hadith na adn a manga sabap a kapkhasangkaa on a khapakay a di matarima. Khapakay a di matarima. Maana di tano khaparatiyaya. Na miyaaloy anan ko manga kitab sa usul. Na opama ka pure a miyakapamangadi siran sa kitab sa usul, na dapat na katawan iran aya. Ka kna ba langowan taman a pkhakayat rka a hadith na tig ka bnar dn aya a katharo o Nabi. Di. Kaya dn a khakalilid na manga kabokhagan, manga Israiliyat a manga hadith a pkhabatiya tano na tig tano mambo na giya i na bnar aya. Na takino bs ka iniyangkob ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na imanto na kailangan a kasabotan iyo a so manga hadith na adn a manga masa a pkhasangka ka kna ba oto katharo o Nabi. Kataya miyaaloy sa giyangkaya kitab a plkatn tano. Sa aya rarantk iyan na so hadith na basta a masopak iyan so mapiya a pamikiran. Na maana oto sa giyangkoto a hadith na di khatarima. Sabap sa giyoto na marayag a giyoto na iniangkob ko Rasulullah ka kabokhagan oto. Ikadowa a sabap a kakhasangka ko hadith na amay ka giyangkoto a hadith na aya dn a miyabolang iyan na so Qur'an. Maana miyakasopak ko Qur'an, di makaayon ko Qur'an a giyangkoto a lapiyat iyan. Antaa ka miyakasopak sii ko ijma a kiyapakatan, na maana a giyangkoto a hadith na kna ba oto katharo o Nabi ka iniangkob ko Rasulullah. Maana a katharo oto o manga sarwang, manga taw a sopak ko agama, manga Israili. Sa kataya pkailing o skano sa katibayan. Kataya so kitab o Imam Al-Ghazali a aya title iyan na Al-Mustasfa, a kitab aya sa usulul fiqh. Di saya di kapangadian so kapkhasangka o hadith ago so kapkhatarima iyan. Oway. Miyaaloy sa giyangkaya pandangan a 363. Tig o Imam Al-Ghazali, "Al-qismu thani min al-akhbar ma yu'lamu kadhibuhu wa hiya arba'a." Piyakatanasaya o Imam Al-Ghazali so osayan ko manga hadith a di khatarima ka marayag a giyoto na maana a kabokhagan. Paganay ron na tig iyan a kitoos sa giyangkoto a hadith a skaniyan na kabokhagan. Ma yu'lamu khilafuhu bi daruratil aql. Basta a giyangkoto a hadith na miyakarayarayag a di khatarima o mapiya a pamikiran, na maana oto sa kokomangka a giyangkoto a hadith na kabokhagan oto. Na giyangkanan a manga hadith a piyangaloy iran a mipantag ko Isa, oyagoyag, pisikal, na miyakarayarayag a di khatarima o akal. Ano man i di on kakhatarima o akal? Na kagiya giyangkoto a kapakabalsa on a skaniyan na oyagoyag sa giyangkaya langit a da pn matay. Oway. Na khasoy ko doniya. Na aya di on kakhatarima o akal na giyangkoto a kakhalang ko lobi niyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katii miyatarotop dn o Nabi sallallahu alaihi wasallam so Islam. Na opama na adn pn aya pkatalingoma a maana niyan na mangangaran sa Nabi a skaniyan i tarotop ko Islam, kapnggalbkn iyan so agama, di khatarima o akal. Maana a kabokhagan a giyangkanan a manga hadith ka di khatarima o akal. Ikadowa a miyaaloy o Imam Al-Ghazali, "Ma yukhalifu an-nass al-qati' min al-kitabi was-sunnatil mutawatirah wa ijma'il ummah." Basta a tig iyan a giyangkoto a hadith na miyakabolang ko Qur'an, miyakasopak ko Qur'an. Na maana sa giyoto na kabokhagan. Na giyangkanan a hadith a piyangaloy iran a mipantag sii ko Isa a khasoy, na miyakarayarayag a kiyapakasopak iyan ko Qur'an. Aya minisopak iyan ko Qur'an na giyangkoto a katharo o Allah a so Nabi pinakamoripori a Nabi, da dn a Nabi pkaoma ko oriyan iyan. Na miyakasopak sii ko hadith a mutawatirah. Oway, lagid opama a giyangkoto a hadith a so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na skaniyan i moripori a Nabi. Wa ijma'il ummah, na miyasopak iyan so ijma, ka aya ijma a kiyaopakatan ko manga omat na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na skaniyan i moripori a Nabi, da dn a Nabi pkaoma ko oriyan iyan. Na manga loks ami na manga pagari ami, na samanan na miyagdam iyo o antonaa i pkitoos sii ko manga hadith a manga kabokhagan. Basta mailay niyo na ktndo iyo giyoto na kabokhagan. Ka oto miyaaloy tano a basta makasopak ko mapiya a pamikiran. Antaa ka aya dn a miyabolang iyan na so Qur'an, na maana oto sa giyangkoto a hadith na kabokhagan, useless, di khatarima. Na giyangkanan a manga hadith a di ran di pangaloyin a so Isa na sii sa langit, oyagoyag roo so pisikal iyan, tna ko doniya, na manga kabokhagan anan a manga hadith a makapopoon sa giyangkaya manga Israili, maana a giyangkaya manga Yahudi. Aya mala, na giyangkanan a di ran di pangaloyin a manga hadith a tig iran a mipantag ko Isa ko kandodoon iyan sa langit, na langon dn anan manga hadith a ghairu muttasil, maana a kna ba anan muttasil a manga hadith, ka munqati', oway, mapopotolan anan a manga hadith. Maana a kna ba katharo o Nabi, ka munqati', mapopotol. Maana a kna ba maniniriso ko Rasulullah i ba niyan katharo sa kataya so katibayan. Kataya so kitab a pkailay niyo a aya title iyan na Zadul Ma'ad, a kitab o Imam Ibnul Qayyim Al-Jawziyyah. Sa giyangkaya volume 1, a aya page iyan na 82. Batiya tano. Wa amma ma yudhkaru 'anil Masih annahu rufi'a ilas sama' wa lahu 33 sanah, fa hadha la yu'rafu lahu atharun muttasilun yajibul masiru ilayh. Giyangkanan a tig iyan a pkaaloy a so Isa na piyakapanik sa langit, maana ndodo sa langit so pisikal iyan. A aya idad iyan na 33. Na so lagid anan a tig iyan a paratiyaya, maana giyangkanan a kiyapakapanika on sa langit. Fa hadha la yu'rafu lahu atharun muttasilun. Na giyanan a tig iyan na da dn a ba anan kapepasodan a satiman bo a hadith a muttasil a ba mikokonik ko Rasulullah. Maana a mapopotol a hadith, mapopotol a hadith a giyangkanan a manga ipndalil iran. Na aya maana lagid na, fala yu'rafu lahu atharun muttasilun yajibul masiru ilayh. Da dn a tig iyan a ba anan kapepasodan a hadith a muttasil, maana a korik a hadith a ba kaptindgi sa mata-mataan a so Isa na ndodo sa giyangkoto a langit. Aya maana niyan, na kokoma a tiyanto o Imam Ibnul Qayyim Al-Jawziyyah a langon a ipndalil a mipantag ko Isa a hadith a skaniyan na sii sa giyangkaya langit, na langon bs hadith a di kaptindgan, ka di khapakay anan a manga hadith, sabap sa giyoto na kna ba mikokonik ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ba niyan katharo, mapopotol oto a manga hadith. Aya pakaiza na antonaa i tindg o pat a imam sa giyangkaya mas'ala a mipantag ko Isa alayhis salam. Ino ba adn a titindgan iran on a so Isa na miyatay dn antaa ka oyagoyag imanto? Na so mipantag sa lagid anan a pakaiza na aya smbag anan, manga loks ami na manga pagari ami, na so tlo ko manga imam. So Imam tano a Shafi'i, so Imam Abu Hanifa, ago so Imam Ahmad, na da a miyaaloy i ba adn a lalag iran mipantag sa giyangkaya mas'ala. Da a miyaaloy i ba adn a titindgan iran on o miyatay antaa ka oyagoyag. Oway. Ogaid na so ikapat a imam a giyanan so Imam Malik, na giyanan i adn a miyabatiya akn on a so Imam Malik na aya tindg iyan na miyatay so Nabiyullah Isa alayhis salam. Aya tindg iyan na miyatay so Nabiyullah Isa alayhis salam a kataya a pkailay niyo sii sa giyangkaya screen, oway, a dalil a mataan a so Imam Malik na aya tindg iyan na miyatay so Nabiyullah Isa, aya title a giyangkaya kitab na Majma' Biharil Anwar, a inisorat o mala a ulama a skaniyan so Muhammad Tahir As-Siddiqi. Antonaa i lapal a giyangkaya katharo iyan sa giyangkaya kitab iyan? Wal aktharu anna Isa alayhis salam lam yamut, wa qala Malik mata. Aya tig iyan a majority a kadaklan, natural a majority kay so manga Kristiyan, Katoliko na giyanan i kpit iran. Na siran man i majority sa giyangkaya doniya. Na aya tig iyan a majority na aya titindgan iran na da matay so isa. Kagiya oto ba giyangkoto a miyaaloy tano. Wa qala Malik, na aya tig iyan a pitharo o Imam Malik, mata, na miyatay so Nabiyullah Isa alayhis salam. Na katan, kitab na miyailay niyo. Isa sa iplimpang a giyangkaya mimbabala tano sii ko pamamakin'gan o madakl a taw, na aya di iran di tharoon na di kano pagonot ki Sheikh, ka khadadag kano niyan, ka skaniyan bo i kkpit sa giyangkanan a kpit iyan a mipantag ko Isa. Apiya pn a tig iyan a adn a matoon a moonot on na maito siran. Na sii kano a tig iyan onot rkami, ka madakl kami i bilangan a titindg on a so Isa na oyagoyag pn. Isa nan sa iplimpang iran ko pamamakin'gan o madakl a taw. Lagid o ba aya mitotoro anan na aya proof a dalil na sadn sa madakl. Sadn sa majority a madakl i bilangan. Na so maito i bilangan na di kaonotan. Giyanan i pakaantapan iran sa giyangkanan a lalag iran. Na tanodi niyo, ka sii sa sharia na da dn miitong sa sharia i ba pd sa proof a dalil so bilangan, kadaklan. O aya nga pagilaya na sii sa kapolitika sa giyangkaya doniya na giyanan i badalil on. Na ba ini kapolitika so agama? A ba lagid o kapolitika a sadn sa madakl i bilangan a madakl i boto na aya miyakataban. Na so maito i bilangan na tiyaban. Di, kagiya nan so rokon o doniya, kapolitika. Ogaid na sii ko Islam sharia, na kena ba aya pagilayn na bilangan. Aya pagilayn na sa mabagr i dalil. Sa mabagr i hujja, katibayan, proof. Basta aya dalil iyan na miyakabagbagr ka Qur'an nago hadith. Oway, a makapepasod ko mapiya a pamikiran, na di dn oto kesangka a apiya pn skaniyan na maito i bilangan na kaonotan ka dn. Kagiya giyangkaya kambilanga sa madakl, ka aya pagonotan na madakl, na giyanan na piyakarataan anan o Qur'an. Tonaa i katharo o Allahu Ta'ala sa Qur'an, Suratul A'raf, "Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah." Opama a tig o Allah, ka aya onotan ka na so kadaklan a manga taw, na mataan-mataan a tig o Allahu Ta'ala a khadadag ka iran, na mapakawa ka iran sii ko lalan rakn a tig o Allah. Na man, piyakatana o Allahu Ta'ala a so kaonoti ko kadaklan na mapakasilay ka iran sii ko lalan o Allahu Ta'ala. Manga loks ami na manga pagari ami, aya ini a pagoriyan ko sa giyangkaya video a pimbaalan akn na makampat bo a advice sa giyangkanan a pagari akn a si Maulana Molvi Mahdi. Aya oto a sabap o ino akn saya pkaokit a giyangkaya advice akn on, na kay di ako niyan preplyan, ka di niyan pagsin a giyangkoto a text akn on, a ba di miyaona so kiyatext akn on, Maulana, na pamimikiran ka, na di ako ngka soponi sa giyangkaya masala a pmagosayin akn. Ka skta i makaptmpara. Bokaingan sa giyangkaya manga pd san a sopak rakn. Asar ka di ka pkaprantlay. Na giyanan i manga text akn on, na di niyan pagsinan, miraot pn sa masin iyan, ka mailay niyan, na di ako niyan preplyan. Na ino sii akn mapakaokit a giyangkaya advice akn on, paginngka ka pagari ko. Pakadalman ka so di ngka di kapamatiya. Oway. Ago tatanodi ngka, ka in-advice-an ka o manga pagari tano a manga kodama sa giyangkaya tablig, na da ngka paratiyaya so advice iran. Oway, ska na seslang ka, ka miyaonaona ka ulama sa giyangkaya tablig, mapd ka ko manga awalin sa giyangkaya tablig. Na argaan ka, kababaloy ngka a tablig. Tanodi ngka ka adn a manga kodama, di akn aloyin so manga ngaran iran, a piyamamanikan ka iran. Piyangakolanga iran sa di ka pka-involve sa giyangkaya social media. Na aya masakit on sa ginawa na da ngka siran paratiyaya. Na katan so minibgay niyan a resulta sii rka, miyabang ka mambo sii ko manga amal, sii ko manga johor, a di ka pkakapd sa amal. Na giyoto, aya maana niyan na advice akn rka, pamatiya ka sa madalm. Oway, pakandalm nga so kapamatiya. Apiya pn adn a di ta kapsolotan sa tindg, na di ngka rakn tgln so tindg ka. Oway, ka kna ba ka rka mambo iptgl so tindg akn. Asar ka di ako di makapamagosay, na pakaokitn ta sa mapiya a kapamagosay. Oway, di ngka rakn tindg, di ngka rakn di tharoa, iba tig ka, a di ngka pn di pphapalata a si Sheikh na miyawa, pgawa ko madhab tano a Shafi'i. Natural, kagiya na nindaowan o miyangaonaona o manga ulama a basta a makarayag rka a giyangkoto a titindgan ka so imam ka na adn a makarayag rka on a malobay a giyangkoto a tindg iyan, na di khapakay ba ngka onoti. Amay ka giyangkoto a tindg iyan na makabobolang ko Qur'an, apiya pn madhab ka, apiya pn imam ka. Na amay ka pkabolang ko Qur'an na di khapakay ba ngka onoti. Ka na man tanodi ngka, pagari ko, ka da a madhab ko doniya i ba niyan kasigorado a so langowan taman a mas'ala ko agama na korek skaniyan on. Da, da ba san pkasigorado. So bnar na mipaparak ko oman i madhab. Da a madhab a isa timan i ba niyan miyandilngan so langowan a bnar. Na opama na di ka dn mliyo. Apiya skano mismo, giyangkanan a di niyo di tharoon a di kano pliyo ko madhab a Shafi'i, apiya skano mismo na sisikreto niyo a kapliyo niyo ko madhab a Shafi'i. Ka adn a kpit o Imam Shafi'i a madhab tano a di niyo bo pagonotan. Ka ipkhangingirin iyo i ba niyo kaonoti na aya mala na ipkhangingirin iyo o ba niyo pangndaon ko madakl a taw. Oway. Lagid opama o ifta o Imam Shafi'i a kiyapakahalalan iyan a mapangaroma ngka a giyangkoto a wata aka sa zina. Aya ibarat iyan na adn a kiyazinaan ka a babay, piyakawatan o Allah, na mimbawata ka on. Na giyangkoto a inimbawata ka on a wata a babay, na miyakala, riyaot ka niyan ko kiyaparaga niyan, na halal a pangaromaan ka sii ko Imam Shafi'i. Na opama na pagonotan ka san so Imam Shafi'i? Ha? Apiya pn marayag a miyakabolang sii ko dalil, na pagonotan ka, kay madhab ka. Lagid mambo oto a so Imam Shafi'i na piyakahalal iyan so kakana ko lako. Piyakahalal iyan so kakana ko, aya maana niyan na haina. Na opama na pagonotan ka san. Pagaraw ka koman sa haina, pagaraw ka koman sa lako. Giyoto aki. Giyangkaya kapag-Islam, na kna ba kagiya adn a madhab tano. Oway, madhab tano so Shafi'i. Ogaid na aya pagonotan tano ko Shafi'i na so manga bbgr ko tindg iyan. Lagid opama o kapkatanoga ko bismillah, a miyakabagbagr so tindg iyan san, dalil iyan on, so kakonot ko sobo, miyamakabagbagr i dalil. Ogaid na so manga pd san a tindg iyan, na amay ka malobay a giyangkoto a dalil iyan, na di khapakay ba onoti. Lagid mambo oto Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Oway, na kna ba ba langowan taman a tindg iyan, apiya pn makasosopak ko Qur'an, na ba tig a pagonotan ka on. Na giyanan, di niyo plimpanga so madakl a taw a ba tig o si Sheikh na pliyo ko madhab. Oway, pliyo ako ron igira man oto a miyailay akn a so dalil o madhab akn na malobay. Na skano, na tig iyo di kano ron mliyo, na lomiliyo kano ron bo, ka adn a sisikreto niyo, di niyo pagonotan ko Imam Shafi'i. Ay ipkhaya iyo o madakl a taw i ba niyo pangndao. Oway. Na pamimikiran kano. Lagid o Imam Malik, so Imam Malik na pd sa tindg iyan na so aso na opama ka masombali, na khapakay a makan, khapakay a misda, giyangkoto a aso opama ka sombaliin. Oway. So, lagid mambo oto buwaya, na piyakahalal iyan. So Imam Abu Hanifa, na pd sa tindg iyan, na pangaptingad na giyangkoto a babay, na asar ka di ka kagd iyan. Na da oto miitong sa batal ko abdas. Aya iniitong iyan sa batal ko abdas na opama ka sexual kano a makatmo a giyangkoto a dowa a piyamalongan iyo. Ogaid na opama ka matag bo romance, asar ka di ka on kagd iyan, oway, na da oto makabatal sii ko abdas, sii ko madhab a Hanafi. Oway, na opama na pagonotan ka roo, miyamakarayarayag a makabobolang ko manga dalil. Na giyanan, pkharibat dn so manga ulama tano. Ogaid na kna ba kagiya miyaribat, na ba tano tplisa a tig tano a di dn pagonotan ka miyaribat. Lagid opama a giyangkanan a kinipamosn ka sa giyangkanan a manga toladan a giyangkanan a manga ulama, a manga kitab, a pd ko manga reference akn, a piyamaawingan ka siran. Opa, manga manosiya anan, adn a kapkharibat iran. Ogaid na aya pagonotan tano ko manga katharo iran na sa dn sa bnar on. Lagid mambo Imam Shafi'i, adn a kapkharibat iyan. Ogaid na aya miyakamantok sii ko manga tindg iran, na giyangkanan a piyamaawingan ka manga ulama, na giyangkaya kiyapagosay iran sii ko isa a skaniyan na miyawafat dn ka tiyarima o Allah. Na miyakamantok anan, ka miyakamantok ko bnar, ka makapphasod ko Qur'an so manga dalil iran. Oway, na giyoto, pamatiya ka sa madalm pagari ko, oway, di ta di marilai, oway, ka langon tano bo pmatay. Insha Allah, na o miyog so Allahu Ta'ala a magay sa bagr, na aya pman a pkatalondog saya mas'ala, na khapakay a italondog saya, italondog tano saya mas'ala, so mipantag ko Dajjal, odi na so mipantag sii ko manga bayot, tabiya rkano manga sanggibo, manga bayot sii ko masa o Nabi a giyoto na kababatoon bo sa manga sahaba ka di sisambayang mambo. Manga sahaba dn oto o Rasulullah na kay manga bayot. Na giyoto a pagosayin tano saya ka para makapananggila so manga taw a manga binabai. Oway, ka amay-amay na miyasogat siran a giyangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ago para katokawan tano a kna ba kagiya ini kiyabtoon sa sahaba na langon dn banal. Oway, ka adn a manga lalong kiran, Adn a bilangataw kiran, adn a miyaginontolan kiran, adn a miyangarasi kiran. Oway, khatoon kiran so mbarangbarang a taw. Na dalilan tano bo anan, insha Allah, na ino sii akn bo katagoi sa giyangka, salamong skano, insha Allah, na miyapasad a giyangka bitiyara sa giyangkaya isa, insha Allah, na salakaw pman a topic a pagosayin tano sa aya antap tano na kapamoka sa kataksilan, nago ipag-share tano so ilmo sii ko manga taw a kna ba mokit sa kapanagl. Ha? Kapiyaratiyaya o taw antaa ka da, na alhamdulillah. Asar ka pagosay tano, pamokas tano sa kataksilan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.